Madame Victor Hugo. Oh, que la vie est longue aux longs jours de l'été, que le temps y pèse à mon cœur attristé. Lorsque midi surtout a versé sa lumière, que ce n'est que chaleur et soleil et poussière. Quand il n'est plus matin et que j'attends le soir, vers 3 heures souvent, j'aime à vous aller voir. Et là, vous trouvant seul, ô mère et chaste épouse, et vos enfants loin épars sur la pelouse, et votre époux absent est sorti pour rêver, j'entre pourtant. Et vous, belle et sans vous lever, me dites de m'asseoir. Nous causons. Je commence à vous ouvrir mon cœur, ma nuit, mon vide immense, ma jeunesse déjà dévorée à moitié, et vous me répondez par des mots d'amitié. Puis, revenant à vous, vous si noble et si pur, vous que, dès le berceau, l'amoureuse nature, dans ses secrets desseins avait formé exprès, plus fraîche que la vigne au bord d'un antre frais, douce comme un parfum et comme une harmonie. Fleurs qui deviez fleurir sous les pas du génie. Nous parlons de vous-même et du bonheur humain, comme une ombre d'en haut, couvrant votre chemin. De vos enfants bénis que la joie environne, de l'époux votre orgueil, votre illustre couronne. Et quand vous avez bien de vos félicités épuisé le récit, alors vous ajoutez, triste, et tournant au ciel votre noir prunelle. Hélas, non, il n'est point si bas de mortel qui se puisse avouer plus heureuse que moi. Mais à certains moments, et sans savoir pourquoi, il me prend des accès de soupirs et de larmes. Et plus autour de moi la vie est pensée charme, et plus le monde est beau, plus le feuillage vert, plus le ciel bleu, l'air pur, le pré de fleurs couvert, plus mon époux aimant comme au premier bel âge, plus mes enfants joyeux et courants sous l'ombrage, plus la brise légère et n'osant soupirer, plus aussi je me sens ce besoin de pleurer. C'est que même au-delà des bonheurs qu'on envie, il reste à désirer dans la plus belle vie. C'est qu'ailleurs et plus loin notre but est marqué, qu'à le chercher plus bas on l'a toujours manqué. C'est qu'ombrage, verdure et fleurs, tout cela tombe, renaît, meurt pour renaître enfin sur une tombe. C'est qu'après bien des jours, bien des ans révolus, ce ciel restera bleu quand nous ne serons plus. Que ces enfants, objets de si chère tendresse, en vivant oublieront vos pleurs et vos caresses. Que toute joie est sombre qui veut la sonder, et qu'aux plus clairs endroits, et pour trop regarder le lac d'argent, paisible, au cours insaisissable, on découvre sous l'eau de la boue et du sable. Mais comme au lac profond et sur son limon noir, le ciel se réfléchit, vaste et charmant à voir, et, déroulant d'en haut la splendeur de ses voiles, pour décorer l'abîme, y sème les étoiles. Tel dans ce fond obscur de notre humble destin, se révèle l'espoir de l'éternel matin. Et quand sous l'œil de Dieu l'on s'est mis de bonheur, quand on s'est fait une âme où la vertu demeure, quand, morts entre nos bras, les parents révérés, tout bas nous ont bénis avec des mots sacrés, quand nos enfants, nourris d'une douceur austère, continueront le bien après nous sur la terre, quand un chaste devoir a réglé tous nos pas, alors on peut encore être heureux ici-bas. Aux instants de tristesse on peut, d'un œil plus ferme, envisager la vie et ses biens et leurs termes, et ce grave pensée qui ramène au Seigneur, soutient l'âme et console au milieu du bonheur.